Beh, mantap kali guys. Jadi cukur sama abang ini perfect, luar biasa. Lihat. Oh, pindah ke sana ya? Oke, kita mau dikeramas sama abang ini. Lihat, ukurannya mantap ya. Awas ya. Segar kali guys, mantap kali. Kita udah dicukur, dipijat, terus dicuci lagi, makin segar ya. Ini siapa? Lampunya. Depan sih, depan. Beh, mantap kali. Kayak bakal kita nanti cukur di sini terus kayak ini, bersama dengan Pangkas Van Reno. Pokoknya kualitas cukurnya maksimal guys, maksimal kali. Oke guys, bisa kita lihat hasil cukurannya ya, bersih, kinclong, lezat dan bergizi kalau kata Mosid ya. Oke, jadi pokoknya mantap kali ini. Pokoknya salah satu rekomendasi untuk kawan-kawan semua. Nama bang siapa bang? Gia. Oh itu marga bang kan? Gia.
Oke ya. Ini berarti abang ini orang Nias berarti bang ya? Iya Bang. Oke, jadi udah pokoknya kalau kalian mau cukur daerah, kalau misalkan tinggal daerah Simpang Selayang, Simpang Pemda, Setiabudi, Jamin Ginting, Pajak Melati, nah datang kalian di Pangkasnya Pandreno di Jalan Pelamboyan Raya sebelum Pajak Melati atau sebelum Simpang Pemda. Oke, thank you so much yang udah nonton. Semoga nonton ini sukses selalu, murah rezeki dan dipermudah oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam segala urusannya. Amin amin ya robbal alamin. Nah tatimil hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin. Mana jami'urikum amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh ya, nanti alamat aku buat bawah ya.